Halló vinir. Tilraunin með tvöfalda ráfina á rætur sínar að rekja til Thomas Young, enskum fjölfræðingi, sem á fyrri hluta 19. aldar leitast við að kanna eðli ljós. Á þeim tíma var ríkjandi kenning sú að ljós væri gert úr ögnum. Forvitni Young leiti hann hins vegar til að setja fram aðra hugmynd, að ljós gæti eini hagað sér eins og bylgja. Til að prófa þetta, hannaði hann tilraun sem átti eftir að breyta skilningi okkar á efnisheiminum til frambúðar. Uppsetning Young var merkilega einföld, en samt ótrúlega innsæ. Hann notaði samhangandi ljósgjafa, sem gæti verið lampa eða fullkomnari leysir í nútíma útgáfum, til að skína ljósi á hindrun með tveimur þröngum ráfum. Á bakvið hindrunina setti hann skjá til að fanga ljósið sem fór í gennum ráfarnar. Vending. Young var svo að ljós væri eingöngu agnir, myndi það einfaldlega skapa tvo bjarta bletti á skjánum sem samsvöruðu ráfunum. Það sem hann fylgdist með var hins vegar truflunarmynstur, röða björtum og dökkum röndum, sem bendir til þess að ljós hagaði sér eins og bylgja, með tindum og dölum sem trufluðu hvor annan bæði uppbyggilega og niðurbrotandi. Ályktanir á uppgötvunum Young voru djúpstæðar. Tilraun hans sýndi fram á að ljós sýnir bylgju eiginleika, hugtak sem var byltingarkennt á þeim tíma. Þessi bylgjukenning ljósins benti til þess að ljós gæti beygt sig, dreift sér út og truflað sjálft sig, líkt og öldur á vatni. Þessi uppgötvun var mikilvægur áfangi á sviði ljósfræði og lagði grunninn að þróun bylgjukenningarinnar í eðlisfræði. Þegar vísindamenn fóru dýpra í eðli ljósins fóru þeirra uppgötva enn á útskýranlegri hegðun. Það var ekki fyrr en á 20. öld með tilkomu skammtafræðinnar að raunverulegur flækja tvöfalda ráfartilraunarinnar kom í ljós. Rannsakendur komust að því að þegar einstakar ljósagnir, frumeindareiningar ljós, voru sendar í gegnum ráfarnar eina í einu, mynduðu þær samt truflunarmynstur með tímanum. Þetta bendi til þess að hver ljóseng væri á einhvern hátt að trufla sjálfa sig, fyrirbæri sem stangast á við klassískar skýlingar og gaf vísbendingar undarlega eðli skammtafræðinnar. Uppsetning tvöfalda ráfartilraunarinnar getur virst einföld en undirliggjandi meginreglur sem hún afhjúpar eru allt annað en það. Til að skilja tilraunina skulum við brjóta niður lykilþætti og athuganir sem hafa vafist fyrir vísindamönnum áratugum saman. Þegar samhangandi ljósgjafi, eins og leysir, skín á hindrun með tveimur ráfum, dreifast ljósbylgjurnar sem fara í gegnum hverja ráf út og skarast. Þessi skörun skapar truflunarmynstur á skjánum á bakvið hindrunina. Bjartar rendur, eða rákir, birtast þar sem byljurnar frá báðum ráfunum trufla hvor aðra uppbyggilega. Það er, þar sem tindar þeirra eru á sömun stað. Aftur á móti myndast dökkar rendur þar sem byljurnar trufla hvor aðra niðurbrotandi og jafna hvor aðra út. Þetta truflunarmynstur er einkennandi fyrir bylgjuhegðun og sýnir að ljós við þessar aðstæður virkar sem bylgja. Hins vegar tekur tilraunin skammtafræðilega beygju þegar einstakar ljósagnir eru kynntar til sögunar. Þegar ljósagnir eru skotnar ein í einu í gegnum ráfarnar, mynda þær samt truflunarmynstur á skjánum, jafnvel þó að það séu engar aðrar ljósagnir til að trufla. Þetta bendir til þess að hver ljósögn hagi sér eins og bylgja fari í gegnum báðar ráfarnar samtímis og trufli sjálfa sig. Til að kanna þetta fyrirbæri nánar hafa vísindamenn notað mælitæki til að fylgjast með því í gegnum hvaða ráf ljósögn fer. Merkilegt nokk er að einungis athugunin breytir niðurstöðunni. Þegar mælitæki eru sett við ráfarnar hverfur truflunarmynstrið og ljósagnirnar haga sér eins og agnir og skapa tvo aðskilda bletti á skjánum. Þessi sérstaka áhrif, þekkt sem áhorfendaáhrif, undirstrika grundvallaratriðum mælinga í skammtafræði. Tilraunin með tvöfalda ráfina er hornstein skammtafræðinnar og sýnir fram á tvíeðli ljós og efnis sem bæði agna og bylgjur. Tvöfalt eðli er hugtakið þar sem agnir eins og ljósagnir og rafeindir sýna bæði bylgju eiginleika og agna eiginleika, allt eftir því hvernig þær eru skoðaðar. Þetta tvöfalda eðli er eina helstu ráðgátum skammtafræðinnar og hefur víðtæk áhrif á skilning okkar á alheiminum.
Ein áhugaverðasti þáttur tvöfaldar tilraunarinnar hugtakið ofurlögnun. Ofurlögnun vísar til getu skammtaagna til að vera í mikrum ástanda samtímis. Í samhengi tvöfaldar tilraunarinnar getur ljósögn í ofurlögnun farið í gegnum báðar ráfarnar á sama tíma og truflað sjálfa sig. Þessi hugmynd gengur gegn klassískri rökfræði og skorar á innsæi okkar veruleikan. Önnur heillandi ályktun af tvöfaldar tilrauninni skammtaflækja. Flækja á sér stað þegar tvær eða fleiri agnir tengjast á þann hátt að ástæða einar agnar háð ástandi annarar, óháð fjarlægðinni á milli þeirra. Í sumum útgáfum af tvöfaldar tilrauninni flæktar agnir notaðar til að sýna fram á óstaðbundin áhrif, þar sem mæling á einni ögn hefur strax áhrif á ástand flæktu ögn hennar. Tilraunin með tvöfaldar vekur einnig upp spurningar eðli veruleikans og hlutverk áhorfans. Áhorfenda áhrifin, þar sem mælingin breytir niðurstöðunni, benda til þess að veruleikin á skammtastigi sé ekki fastur, heldur sé undir áhrifum af athugun. Þetta leiðir til heimspekilegra ádeilna eðli tilvistar og hlutverk meðvitundar í mótun veruleikans. Eftir velgengni tvöfaldur tilraunarinnar með ljósi, veltu vísindamenn á sér hvort aðrar agnir myndu sýna svipaða bylgjuhegðun. Rafeindir voru næstar til að vera prófaðar. Þegar rafeindir voru skotnar einu í einu í gegnum tvöfaldur ráfarnar, mynduðu þær samt truflunarmynstur á skjánum. Þetta sýndi að rafeindir sýna einu tvöfalt eðli, bæði sem agnir og bylgjur. Þetta var byltingarkennd uppgötvun sem sannar að ekki bara ljós, heldur allt efni, hefur bylgjueiginleika. Nifteindir, sem en massameiri en rafeindir, voru næstu frambjóðendur í tvöfaldur tilrauninni. Þegar nifteindum var beitt, mynduðu þar líka truflunarmynstur. Þetta sýndi að tvöfalt eðli á við agnir með meiri massa líka. Þessar tilraunir með nifteindum styrktu en frekar það að allar agnir, óháð stærð, þess geta sýnt bylgjuhegðun við ákveðnar aðstæður. Ein ótrúlegasta útgáfan af tvöfaldur tilrauninni felur í sér stórar sameindir, eins og buckyballs, kolefni 60 sameindir. Þessar sameindir samsettar úr 60 kolefnisatómum, sem gerir þær marktækt stærri og flóknari en rafeindir eða nifteindir. Þegar þessum stóru sameindum var skotið í gegnum tvöfaldur ráfarnar, mynduðu þær samt truflunarmynstur. Þessi óvænta niðurstaða sýndi að jafnvel stórar, flóknar sameindir geta sýnt tvöfalt eðli. Það ögraði skilningi okkar á mörkum klassískrar eðlisfræði og skammtafræði og benti til þess að bylgjuhegðun gæti náð til mun stærri skala en áður var talið. Þegar við köfum dýpra í tvöfaldur tilraunina rekumst við á en háþróaðri hugtök sem skora á skilning okkar á alheiminum. Eitt slíkt hugtak bylgjafallið, stærðfræðileg lýsing á skammtaástandi agnar. Bylgjafallið nær yfir öll möguleg ástand sem ögn getur verið í og veitir líkur á hverju ástandi. Þegar mæling gerð hrunsar bylgjafallið í eitt ástand, ferli sem enn eina stóru ráðgátunum í skammtafræði. Annað háþróað efni mælingavandamálið, sem spyr hvernig og hvers vegna mæling veldur því að bylgjafallið hrynur. Ýmsar túlkanir á skammtafræði reyna að útskýra þetta, þar á meðal Kaupmannahafnar túlkunin, sem fullyrðir að hrun bylgjufallsins sé grundvallarþáttur náttúrunnar, og túlkunin á mörgum heimum, sem bendir til þess að allar mögulegar afleiðingar af skammtamælingu eigi sér stað í aðskildum, samsíða alheimum. Tilraunin með tvöfaldar ráfina gegnir einir lykilhlutverki í þróun skammtafræðinar, ramma sem sameinar skammtafræði og sérstaka afstæðiskenninguna. Skammtafræðin lýsir því hvernig agnir hafa áhrif á svið, svo sem rafsegulsviðið, og hefur leitt til uppgötvunar margra grundvallaragna og krafta. Skammtafræði hefur fundið óvæntar beitingar í líffræði, sérstaklega í að skilja hvernig lífandi verur virka á sameindastigi. Eitt dæmi ljósmyndun, ferlið þar sem plöntur umbreyta sólarljósi í orku. Rannsakendur hafa uppgötvað að skammta samhengi hjálpar plöntum að flytja orku með mikilli afköstum. Þetta þýðir að ljósagnir ferðast frumur plöntunar á byljulíkan hátt.
sem gerir þeim kleift að finna skilvirkustu leiðina fyrir orkuflutning. Þessi innsýn hjálpar vísindamönnum að þróa nýja skilvirkari sólarorkutækni. Annað spennandi svið skammtalíffræði, sem kannar hvernig skammtafræði hefur áhrif á líffræðileg ferli eins og ensímhvörf og jafnvel fuglalætur. Sumir fuglar eru taldir nota skammtaflækju í augum sínum til að skynja segulsvið jarðarinnar, sem hjálpa þeim að sigla í löngum farflugi. Skammtafræði grundvallaratriði í efnafræði, þar sem hún útskýrir hvernig atóm og sameindir hafa samskipti. Hegðun rafeinda innan atóma háð skammtareglum, sem ákvarða hvernig atóm tengjast til að mynda sameindir. Skammtaefnafræði notar þessar reglur til að spá fyrir uppbyggingu, eiginleikum og viðbrögðum sameinda, sem gerir efnafræðingum kleift að hanna ný efni og lyf. Ein mikilvæg beiting í þróun skammtatölva, sem hafa möguleika á að gjörbylta efnafræði. Skammtatölvur geta hermt eftir flóknum efnakörfum á skammtastigi, eitthvað sem klassískar tölvur eiga í erfiðleikum með að gera. Þessi geta gæti leitt til byltinga í lyfjaþróun, efnisvísindum og iðnaðarferlum. Í heimsfræði gegnir skammtafræði lykilhlutverki í að skilja unga alheiminn og grundvallar eðli tíma og rúms. Skammtafræði og almenna afstæðiskenningin eru tveir stóðir nútíma eðlisfræði, en þær eru oft í árekstri. Rannsakendur eru að vinna að kenningum skammtaþyngdarál til að sameina þessi tvö kerfi og stefna að því að útskýra fyrirbæri eins og svarthol og miklahvelfið. Eitt svið þar sem skammtafræði skarast við heimsfræði í rannsókn á alheimsþenslu, kenningu sem útskýrir hraða útþenslu alheimsins strax eftir miklahvelfið. Skammtasveiflur á þessu tímabili eru taldar hafa sáð stórfelldri uppbyggingu alheimsins, sem leiti til myndunar vetrarbrauta og annarra geimfyrirbæra sem við sjáum í dag. Meginreglur skammtafræðinar hafa áhrif á mörg önnur svið vísinda líka. Til dæmis, í taugavísindum eru rannsakendur að kanna hvort skammtaáhrif gætu spilað hlutverk í heilastarfsemi og meðvitund. Í efnisvísindum skammtafræði nauðsynleg til að þróa nýja tækni eins og ofurleiðara sem geta leitt rafmagn án viðnáms við mjög lágan hitastig. Að heildina litið skammtafræði ekki bara kenning sem bundin við eðlisfræði. Það öflugt byggingarverk sem að knýja framfarir á ýmsum vísindagreinum. Með því að skilja og beita skammtareglum eru vísindamenn að opna nýja möguleika og öðlast dýpri innsýn í náttúruna. Tilraunin með tvöfaldarráfina ögrar grundvallar skilningi okkar á veruleikanum. Þegar agnir eins og ljósagnir eða rafeindir ekki áhorfaðar, virðast þær vera í ástandi ofurlögunar, sem þýðir að þær geta verið á mörgum stöðum í einu. Hins vegar, þegar við fylgjumst með þeim, virðast þær velja eina stöðu. Þetta bendir til þess að veruleikin á skammtastigi sé ekki fastur, heldur líklega. Athugun virðist gegna hlutverki við að ákvarða ástönd þessara agna, sem leiðir til spurningarinnar. Veruleikin til óháð athugunum okkar, eða búum við til veruleikan með því að fylgjast með honum? Sú hugmynd að athugun geti haft áhrif á niðurstöðu skammtafræðilegra atburða vekur upp spurningar frjálsan vilja. Ef athuganir okkar geta breytt hegðun agna, bendir það til þess að val okkar og aðgerðir gætu haft áhrif á veruleikan á grundvallarstígi. Þetta leiðir til heimspekilegra ádeilna hvort frjáls vilji sé í raun til eða hvort tilfinning okkar fyrir því að taka ákvarðanir sé bara blekking. Ef veruleikin undir áhrifum á athugun, höfum við þá stjórn á athugunum okkar, eða eru þær ákveðnar fyrirfram að einhverjum undirliggjandi skammtaverlum? Ein áhugaverðasta spurningin sem tilraunin með tvöfaldarráfina vekur upp hlutverk meðvitundar. Sumar túlkanir á skammtafræði eins og kápmannahafnartúlkunin benda til þess að meðvitund áhorfandans valdi því að bylgjuallið hrynur og ákvaði ástand agnar. Þessi hugmynd gefur til kynna að meðvitund gegni grundvallar hlutverki í mótun veruleikans. Þetta þó mjög umdeilt efni. Gagnrýnendur halda því fram að það sé ekki meðvitund, heldur frekar samskipti við mælitæki sem valda hruninu. Þar á meðu
실험은 의식과 물리적 세계 사이의 연관성에 대한 논의에 계속해서 불을 지피고 있습니다. Önnur heimspekileg afleiðing af tvöfaldur tilrauninni túlkunin á mörgum heimum. Þessi kenning bendir til þess að allar mögulegar afleiðingar af skammta atburði eigi sér stað, en í aðskildum samsíða alheimum. Samkvæmt þessari túlkun, þegar ögn fer í gegnum tvöfaldur ráfarnar, tekur hún alla mögulega vegi og býr til greinotta alheim fyrir hvern möguleika. Þetta vekur upp spurningar eðli veruleikans og staðsetningu okkar innan mögulega óendanlegs fjölheims. Ef allar mögulegar útkomur eru til, hvað þýðir það fyrir tilfinningu okkar, fyrir sjálfsmynd og tilvist? Áhrifin í tvöfaldur tilrauninni leiða einnig til spurninga eðli mælinga og veruleika. Ef það að mæla eitthvað breytir ástandi þess, hvað segir það þá hlutina sem við mælum og aðferðir okkar til að mæla þá? Það ögrar hugmyndinni hlutlægan veruleika og bendir til þess að það sem við teljum vera raunverulegt sé djúptengt því hvernig við fylgjumst með því og mælum það. Klassísk eðlisfræði byggð á næðhyggju, þeirri hugmynd að með nægum upplýsingum getum við spáð fyrir framtíðar ástand hvaða kerfis sem Hins vegar ögrar líkindaeðli skammtafræðinar þessari skoðun. Tilraunin með tvöfalda ráfina sýnir að við getum aðeins spáð fyrir líkur á stöðu agnar, ekki nákvæma staðsetningu hennar. Þessi breyting frá næðhyggju til líkinda vekur upp spurningar fyrirsjáanleika alheimsins og hvort sönn handahófsemi sé til. Þessar heimspekilegu spurningar sem tilraunin með tvöfalda ráfina vekur upp halda áfram að vekja upp umræður og rannsóknir. Þau þrýsta á okkur að endurhugsa skilning okkar á veruleikanum, meðvitund og eðli tilvistarinnar sjálfrar. Með því að kanna þessar hugmyndir fáum við dýpri skilning á ráðgátum skammtaheimsins og djúpstæðum áhrifum hans á skilning okkar á alheiminum. Meginreglur tvöfaldur tilraunarinnar eru grundvallaratriði í að skilja hvernig leysir virkar. Leysir framleiðir samhangandi ljós, sem þýðir að allar ljósbylgjurnar eru í ávasa og hafa eina bylgjulengd. Þessi samheldni lykilatriði fyrir truflunarmynstrin sem sjást í tvöfaldur tilrauninni. Leysir eru notaðir í ýmsum tilgangi, allt frá læknisfræðilegum aðgerðum til að skera efni og jafnvel í daglegum tækjum, eins og strikamerkjaskönum og leysigeislum. Skammtatölfræði mjög háð meginreglunum sem sýndar eru fram á í tvöfaldur tilrauninni, sérstaklega overlögnun og flækju. Í klassískri tölvu geta bitar annarvort verið 0 eða 1. Hins vegar í skammtatölvu geta kubbitar verið í ástandi 0 og 1 eða bæði samtímis, þökk sé overlögnun. Þetta gerir skammtatölvum kleift að vinna úr miklu magni upplýsinga, miklu hraðar en klassískar tölvur. Flækja gerir kubbitum sem eru flæktar kleift að vera tengdir saman. Svo ástand eins kubbits getur strax haft áhrif á annan, óháð fjarlægðinni á milli þeirra. Þessar meginreglur gera skammtatölvum kleift að leysa flókin vandamál sem eru ómögulega fyrir klassískar tölvur í dag. Skammtadulkóðun notar meginreglur skammtafræðinar til að búa til öruggar samskiptaleiðir. Ein slík aðferð quantum key distribution, QKD, sem tryggir að server tilraun til að hlusta á samskiptin, breytir ástandi skammtaagna sem ræðir og varar þannig samskiptaaðilana við nærveru óboðins. Þetta öryggistig byggt á áhorfenda áhrifum sem sjást í tvöfaldur tilrauninni, þar sem aðhugun á skammtaástandi breytir því. Með því að nýta þennan eiginleika getur skammtadulkóðun hugsanlega veitt óbrjótanlega dulkóðun, sem gerir gagnaflutning öruggan gegn hverskins hakkatilraunum. Þessi notkun sýnir hvernig meginreglunar sem afhjúpaðar eru í tvöfaldur tilrauninni hafa gjörbilda tækni og leitt til framfara sem hafa áhrif á daglegt líf okkar og framtíðar tækniþróun. Þakka ykkur fyrir að vera með í þessari ferð skammtatilraunina. Vinsamlegast líkið við, kommentið og deilið myndbandinu og ekki gleyma að gerast áskrifandi af fleiri myndbandum.